Vareshi sāhailala Tangkhulwui ngashan tui alā pheizak leihaoda, hikathāwui Vareshiwui kakazip hilila, ithum Tangkhulwui ngashan hi kathāda lei, khipā mameishiwui kathāda sākhala kaji tamkhui khavaiwui apongla akha ngasāsa jihaoda, ngashun kharewui ringphā Quadrennial Congress hiwui ringkaphā part akha sāda, NEST, North East South Somrawui cultural dance wui atam hi arui khuikara. Ithumna program committee na semhai kasā chief guest, guest of honour, special guest kaikha rāzanghaira, kaikha masākapaiwui vang eina ithumwui alungli chākhamei phākhamei chi khayeikhuilaga arui program chi mazattaranglaga athumli azak chi theimingaiya. Mi akhana marikhong khani matongpaimana kaji thāda, ithumwui chief guest sanghai kasā chi sorkar shongwui hangula sāhaoda, chiwui minister la sāhaoda, athumwui assembly la leihaoda, kangarumngailala masākapaiwui vang eina makārarthura. Kathālala ringkaphā pava, ithum chikathāwui vacancy masākapai maungkatā khalei tharanli nganingmi sākhavai leikasā hi ringphālāka. Chi khipākha maningmana, angathor ithumwui souvenir release sāmikahaiya, khayāshi phalungki kajiya, kala ithum TNBC li leishilāk kahaiya, kala ithumna mamalai phalungki kajiya, Honourable Deputy Speaker sākasā Ojā Aruiwui chiya khamiwui apāng kakaphena. Ojāna mayāmida hithāda ngashun hiwui masowo sāmiluikhavai da khamayā khami hi ringkaphālāka. Ithum katongana ningshihaira chi sāda panglāk eina ashi apāng phemiluisa. Kakhane sāda ithumwui guest of honour sanghai kasā Madam Churingla Kengu, ala unglākra da leikasāna, kha government wui azingli athumwui miyamgi numit kajiwui hi azanglaga, ana thānlaga sāki kajiwui program leihaoda, ala masāpaithura, kha i seihā sak eina nathum katongali ngarumda leida pao hi hāngrāda lei, ningshinai, chithāda saklāk eina phaningkhamiwui vang. Ithumwui special guest, Kuirar Joshua Konghar, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, awui leiret leihali ithum Quadrennial khamayon hi samkaphangna, chieina ojālila khayākashi ningkashila mingaiya, chieina ojānala shongshoklaga ishiwui leikashiwui presentation chi kakhuimira. Hili significant sālāk kahaiya item akhala lei. Ithumna shitsangda kapangkā kahaiya kathānabingli pastors bing katongkhana seihā sāmilaga, chiwui akhon shokmida sokhami pomikhavai da ithumna program semkahai Reverend Remember Rimai, Pastor, Union Baptist Church Ukhrul, alila chithāda program sanghaina, ala ot kayākha ngachilala ojānala saklāk eina hili tāda sokhamiwui seihā hi, ishiwui ajawui chief guest Ojā Preso, kala ishina program sanghai kasā Ojā Khushingwui vangla da sokhami chi pastor katongkhana nganingkālaga seihā sāmira, ojāna akhon shoklaga seihā sāmiki kajina. Ojālila ningshihaira kajiwui azak sāda ishi Quadrennial wui Mi pemkhavai jihaida ila tamkazang khavai khuida khaleina. Chieina leishilāk eina ishi program yaokhavāli huiva huihaira sai, kathālala huida samphanglala, ila pastor akha sāda, i Tangkhulnao akha sāda, hikathā hakkhamahā Quadrennial kazip hili ila sharuk kākhuira da, ara Imphal wui eina chotlāk eina kāda khaleiya, leikashiya khayāshi ngilāk kahaiya Reverend Khayaipam, Pastor TBCI Imphal. Ojāna leishong akha chi kashokmilu, ishi khikha maningmana kha nali ningshinaira kajiwui azak sāda hi present sāngai. Senapatiwui einala ishi Tangkhulnaona yaohoma sāda Hindi Baptist Church da leiya, Reverend Jesison, ojānala shong akha shikha kāmiranu, Ojā Reverend Jesison. To, ojā. To, ojāwui muffler kathar pa chi. Ithum hiwui security problem maleilākla ithum cardinal hi mayonkhui khavai da achak matheilala thāda ana ningsanglāk eina yangsangmida khaleiya. Ithumwui Tangkhulnaola sāda kala mailāk eina leida khalei SDPO, Phungyarwui SDPO la sāda khalei, KH James, SDPO Phungyar, ojālila shong akha shikāmi khavai hokāngaida lei, ojāna kali leilikhala? James KH. Ishi volunteer bing zangrāda lei. Chi ojāna rāmanda leilaga, arui Senapati Hindi Baptist Church, ojā Reverend Jesison li ngayurda rāzangmi kahai awui deacon board bingnala akhashi apam chiwui eina kha, athumwui leida khalei apam chiwui eina kha nganingkāmisi ningshinara. Chala. Okay. Cho, ojā kai. Chieina aya ithum pastors, Christian workers bingli khayākashiwui tribute procession kasā chili huihaoda, tāhaoda makhanang leisākha, chiwui pastors kala association wui cabinets bing, Christian workers bing, missionaries bing, aya makhanangbing chi arui stage vākli kha kāmi khavai, aming avuvu eina mapāluike, kha aya makhanangbing chi, makazangbing chi mangāshong hi kharāmi khavai, ithumwui quadrennial wui muffler kala necktie hi kha rākhuimi khavai request sālākda lei. Arui mashokkakhuibing mamiluimara, ishi chāpi lonhaora ko. Ishi hili vākli malei. Okay. Ara mathang mathang ithumna achak chitheimi khangayi leiakha mathang mathang chitheimiluinaoke, ara ngashunwui program wui vang ishiwui comperes bingli atam hi misangda lei. Gari number AS03M7057, MN01AW3353, MN06LB0265. Hiwui akhavābing zangda leiakha, nathumwui gari chi side sāmi khavai ngahoda lei. Check. Tangkhul Naga Baptist Convention wui committee akha kashuka Quadrennial Congress hiwui khare zimikshowui ngashunwui session hili rāzangda khalei khayāshi kapai ojā ngarā, ava avābing, ngasotnaobing, athum katongali welcome sāluishitda leiya. Katongana han shaiphālāk eina shaida leira kaji shitsanga, sā shaiserda leira. Chieina arui atam hi pikhangaiwui timing lāka, kathālala, arui ngashunwui program hiva ithumli exciting sālāk kahaiya program akha ngasāra, chieina khipākhali mapingai ngasakpara, ithumwui program hi ringphālāk eina singkasa kaji hi ina nathumli rimeikapta hāngngaiya. Ithumwui program wui lungli athangla hānghaira. North East, South kala Somrawui Cultural Expo wui program hi singkaki kajina. Hiwui lungli ina details marārangakha teomeikha hithāda changes khalei yaruili chitheimingaiya. Ithumwui lungli pheichak sākida khalei hi program wui athishurda program li leikasā chiwui eina ithum changes kha leire. Hello. Check. Program li leikasā chiwui eina changes leihaokida nathumli hithāda chitheimingaiye. Serial number hi rimeikapta Somra Cultural Troupe, DNBAS na rimeithuida sāmira, kala kakhaneli Mapum Cultural Troupe, ETNPA, ashina kakhane sāda sāmira, kala chiwui thili ithumna chief guest wui speech leilaga, kakathuma sāda perform sāmida khalei hina Chingjaroi CV Cultural Troupe, hina NTNPA kala khamateli Khamlang Cultural Troupe, STNPA, hithāda changes hi khalei kahaine. Chieina perform sākida khaleibing nathumna hi note kha sāmilu kaji hi nathumli rimeikapta chitheimi khangaine. Hili ngasoda yarui rāzang kahai Varena mikahai ithum sokhami yangda chān khangasak hi nawui lukhamashan lāka. Ringphāya ithum naming vang ringchingka, ithumli nana ara ngashanwui apong sāda ithum group matiwui eina ithum pheichak yer sāra. Leikashibingli Prohona somilu. Kala shim hili zangkahaiya ithum saikorali Prohowui manglāna rāngarummida, kazip hiwui sokhami samphang ngasakmilu da semkahai ithumwui rānya hi Prohona mi. Tuichak mathālāk eina sāchingmi kahaiwui vang, ara pāngsin khamiwui atam hi Martin Jajo, Convener LOC li atam midalei, kala chiwui thichangli Masotla Ngariching Living Center wui eina leidalei, ashina atam chi khuimilu. Masotla sāmikahaiwui thili ithumna pheichak hi yangluishit khavai sāra. Pheichak sāmikida khalei hina Somra Cultural Troupe wui eina ithumli perform sāmira, chieina hāngda khalei troupe hina khangarān kasāmilu kaji hina ithumli remind kasāna. Hello. Ningshilāk haira, Azarva Prelency, Ngariching Living Center wui eina ithumli hikathā ning mayunglāk kahai laa sāmikahai vang, yaruina latluishitta pangpanglāk eina Prelency wui vang kapemmiluishitsa. Ningshilāk haira, ara ithumda cultural dance hi yangluishit khavai sāsa, chieina rimeikapta Somra Cultural Troupe na perform sāmira kala chiwui thili Chingjaroi CV Cultural Troupe hithāda ithumli chitheimira, chieina arui rimeithuida Somra Cultural Troupe na ready sāhaiakha nashiwui pheichak chi sāmipaihaora. Hello. Samrat group kaji eina, ngatei eina rālapai da, phaning sālapai. Kha ila Tangkhulna, atik, ai jamaila. Tangkhul. Hello, hello. Ithumwui Sanva Jamai, Achik Ngarachai sālala, atuiva kayonga kathā, phākatā khalei sāi. Athāla, Sivaya culture dance kathā, hei imang si ya, nathumla kong maphātāra. Ithumwui ya, laa shikaina, tui shikaina, sāsāida, phāmakatā leisāra. TNBC, hot manga pāngmiranu, TNBC li Varewui shokmiranu, aja rumida khalei, Phalang Baptist Church, Varena somiranu, ithum TNB Somrawui eina, ithumli ngurumkhavai kharāna da phungchak eina sāna. Ladies and gents, that was Cultural troupe presenting us with a beautiful dance. Ithumwui pheichak kasā hili ngashan sāri kapai makapai kala khamathā makhamathāna maningmana, kha ithumwui pheichak ichichāwui sākathei sālaga masot khami hina khamataiyana kaji shānkhuida lei. Apam thālāk eina pamngarok sālala hithāda rāngarumlaga ithumwui pheichak sālaga ringphākharum hivang tarākha ningshihaira, Somra Cultural Troupe. Ara kakhane sāda ithumda Chingjaroi CV Cultural Troupe eina pheichak akha yangluishit kapai sāsa. Khangarān kuphaikha Cultural Troupe hina atam hi khuimipaihaora. Hello. Check. Dance hiwui synopsis yaruili ina hithāda pāshokmige. Achālakha Asini da kha akha leisai. Atam chitharan yurchat kateina rai rātālaga mayarnao katongali sāthatmihaowa. Yaronnao akhamang taimiya, awui aming Khesu hoya. Yaronnao maleithukida yurchat kateina Asiniwui philāvalila tukthuihaowa. Khesuna athut khuikhavai ngarānhaowa. Athut rai kasā chitharan, ana awui naongarābingli kasosanglaga, kala chikatda sacrifice sālaga yangkashebingli avava sāthat mamāna. Kala chithāda rai khayui samphanga. Arui rāshungda Khesu kaho yarkhokpa hili Asini khana phaningungching kala ningshichingda lei. Chi. Ishiwui leikashiya volunteers bing, nathumna kaching rāda mangāli leida khalei microphone kala wires bing hi kha kupsangmikhavai nathumli request sāda lei, leikashiya volunteers bing. That was Chingjaroi City Cultural Troupe presenting us with a beautiful traditional dance, ningshilāka. Ithumna volunteers bing nathumli ithumwui podium hi kalushita ngarānmi khavai nathumli request sādalei. Leikashi volunteers bing, ithumwui podium hi kaching rāda arrange kasāmilu. Hiwui thili asham ithumna Somra team wui eina kaji item khalei dalei, hila yangrumphai sāsa. Yaruibing, ithum yaoya machihaisa, ithumwui program hi kupsang mamandalei, kala ringphā mamandalei, chieina kashap eina tangda ithumwui hall alung hili kapammi khavai nathumli request sādalei. Aja mashunwui special guest sāmida khalei Kuira Joshua Konghar, Chairman, Tangkhul Naga Zingsho Longphang, ana speech mira. Kala chiwui thili chief guest sāmida khalei Shri M.K. Preisho Shimray, ex-Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly. Chieina ojāna rālaga speech wui vang atam chi rākhuimilu. Yāmeilu. Yāmeisei. Pingaiser kahai thai. Pikhangai atamna. Kathālala ithum hun kakhang ngarumsei. Phākhamatai atam khamiwui vang, kazing leikasā Akhava Varivarali kachungkha ningshiya. Hikathā Varivarali masot khami atamla khuingarumshi khavai sāsei. Kala ishi TNBC, mangā khavai, mangā vākhameiya TNBC ngasāranu, khokhayang kasāda chingri kahai administration ngasāranu, kala ithum hiwui alungli leida khalei churches bing kachiva, ringkaphā chingri kahaiya zingkum ngasāserranu, matailāk eina ishi Phalang khu, Phalang church kaji hiya, teolāk kahaiya khu kala church akhana. Kha ishi Kosowui eina haophoklaga, Shakok Tashungdawui alungli leida khalei khungbing ngachaili, khureili kazangna. Ashila. Chieina. Ala East wui ngalā sāluihao. Ramphuiwui eina sāhaoda, aja Phalangli ningkashi masot midalei. Kala ishi Varivarawui yaonaobing, Varivarawui miyur, leikashi delegates bing, nathum saikoralila khayākashi ningkashi midalei. Langmeida ithumwui nitrei hiwui speakers bing, kala distinguished invitees bing, nathum saikoralila iwui khayākashi ningkashi midalei. Aja ithumwui media li coverage sāmida khalei media person bing, langmeida achon ngarā, amei ngarā, kala avā ngarā, ava ngarā, inao ngarābing, nathum saikoralila ningkashiwui salam kala khayākashi midalei. Arui cham ina assembly pamhaira, ishi minister bingna shoihaira, kala MLA la kachungkhala mungthura chieina, kathākhala i nawui yaipha paochalla ishiwui TNBC fourth Congress wui Phalangli rungdalei, chieina Honorable CM, nanala greetings mingaikha i nawui on behalf eina hānghaokei chieina hāng. Culture, our identity kajina hi. Chieina ithumwui athangwui yur jatbing chi ningsanglāk eina kachichāwui culture Taliban Major na iva. Lei katonga hi term peihaoda aja Coordinator Congress li farewell khuimisa da tākahaina. Chili Lovingson Kamkaru, Education Secretary hi masāpaithuda March li retire sākahaina. Thālala, aja hi farewell ngarumsa kaji leihaoda, teomeimeida ngarānsa, hitharan hi khuirāmiserranu da tākahaina. Executive Secretary bingna kachai association li pao chi mihaira kaji hi shāya. Ara pheisā khuirāda khalei hi, or ot yur khuirāmida khalei hi, Chothaira, kathālala ithumwui program hi kupsang mamanda lei, chieina, leikashi eina ngasoda, cultural dance display sāmikahai nathumbingwui eina represent kapam misālu kaji hi nathumlila request sāda lei. Ara ithumna shanvai chonvai kachithei kaji hi yangsa. Somra Tangkhul, whenever you're ready, the stage is yours. Next, hina Eastern li leida khaleiya Naga, East li leida khaleiya Nagawui shanvai chonvai. Nawui shanvai chonvai. Ningshilāk haira, ithumwui Somrali leida khalei Tangkhulnaobing, athumwui shanvai chonvai ithumli chitheikhami vang tarākha ningshihaira. Ara ithumna mathangwui program hi Saman Khayaowui program khuikākhavai sāsa, chieina Saman Khayao hi ithumwui ajawui khayāshi kapaiya chief guest na Saman hi yaomira, ithumwui cultural dance display sākahaibingwui eina representative avava kakāmilu, ina pāshok mavange. Rimeikapta Chingjaroi CV Cultural Troupe wui representative akha kāmilu. Kala kakhaneli Mapum Cultural Troupe wui representative akha kāmiranu. Kakathumali Khamlang Cultural Troupe, kala khamateli Somra Cultural Troupe. Atam mazang ngasaksa, ina ming pātākahaibing hi kathakmeida stage hiva kāda nathumwui saman hi kakhuimilu kaji hi nathumli request sādalei. Kala hiwui ithum saman yaokahaiwui thili, ithumna special number akha nganākhavai sāra, ETNBA Choir wui eina, ithumna special number akha nganākhavai sāra, kala chiwui thili, aja program hiwui khamataiya event akha sāda sokhamiwui seihā hi sāngarumkhavai sāra. Mapum. Okay, representative kha shokmilu. Khamlang eina Mapumwui Somra, sorry. Somra eina Khamlangwui mi kha shokta samhan hi kha shokngarān khuimilu. Somra zangrāda lei, Khamlangwui eina dance troupe maningsālala, individual akhana responsible khuida kha shokngarān khuimilu. Samān yaomi kahai kala perform sāmi kahai nathumli ningshilāk haira. Ara ithumna special number hi ETNBA choir wui eina nganāngarum khavai sāsa. ETNBA choir li ningshilāk haira. Ara aja ngashan hiwui program hiwui khamataiya event akha sāda hili ngarumkasang leiya. Sokhami seihā kaji hi khamataiya event akhana. Chieina hili ithumwui leikashiya kala khayāshi kapaiya kha kala churches bingwui pastors hili leida khaleibing eina ithumwui lungli kathāna sāda khalei khayāshi kapaiya Shri Presho Shimray, ex-Deputy Speaker, Legislative Assembly Manipur, kala Shri Khushim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport, Manipur, anili sokhamiwui seihā sāmira. Hiwui seihā thānmi hi Reverend Remember Rimai, Pastor UBC Ukhrul hithāda arui ithumna singkakhavai sāra. Seihā sāmikida khalei hi ithumwui lungli kathānna sāda khaleibingli ithumwui sokhamiwui special sālāk kahaiya seihāna. Chieina arui ithumwui khayāshi khavai kala leikashiya pastors bingna ichichāna pamda khalei apam chiwui eina nganingkāda ithumwui leaders bingli seihā sāmira. Ithumwui lungli Honorable Minister Shri Khashim Vashum hi maleida leimana, kathālala ithumwui Shri Presho Shimray ojāli pastors bing hina seihā sākhamiwui atam hi khuimihaoranu. Ithum saikorana matailāk eina seihā kasāli ngarumpai khavai Varivarāwui tui akha pāka. Laga ithum hāngda khalei athumwui vang seihā kasā khuimisa. Daniel chapter 2 wui verse 20, 21, verses 20, 21. Mashimānda Varewui ming tekmateiranu. Aworla thangkhameila awui sere. Zingkum atam ana sāmiya, wungnaobingli khuishok khuizang sāi, thangkhameibingli awor sangmi, theithangkhameibingli ningpei ngasaka. Hi Varivarāwui tuina. Ithum ara seihā kasā kakhuili arui hāngda kahai thāda, ithumwui vang khayākashi, kala katongana khayāshi phalungki kaji kathānnabing matailāk eina chili arui ngashun apam hili maleilala, ithumwui Ojā Khashim, chieina ithumwuili rāda khalei Ojā Presho kala shimkhurbing, kala ngashun hili ithumli khamataiya guest of honour sāda apam hili marāzang sālala, ithum katongawui lan sāda otram ngathāda khaleiya Kuiramla Tsuringla Khenguwui vang, apamna tāhaoda maungzangkharar leisālala ithum seihā sāmisa. Kala special guest sāda ithumli rākasatsangmida khalei Joshua Konghar Chairman, aja ngashunli khamatai program sāda khaleibing chili ngarumsangngaiya, permission khuilaga, ithumwui yak kashānga ngashan haimi kasā, matuida khalei tui, sāri ngavaida khalei katonga hi Varivarāna khami sere. Ithum chiwui vangna ningkashi mirumhaosa, maram mati chiwui vang ithum seihā sāra. Matailāk eina hili ina poluishitngai, seihā sāpaimei khavai Manipur State wui government wui lungli ithum katongawui ming ning sāda leida khaleiya ojā khani yadana ina hānghai, athum hi wuklung leiha leiret makhaila, ithum katonga hiwui vang eina otram ngathāda khaleiya, kala Varivarāli ngacheeda otram ngathāda khaleiya akhana, chi aman saklāk kahaiya akhana. Chieina athumwui shimkhur sangda otram khangathāli mapung phāmeishap khavai, ithumwui vang machuk kathei ngasā khavai ithum pomisa. Kala hāngda khaleiya ithumwui guest of honour kala special guest sāda rāzangkahaibing, kala aja ngashun ithumna ithumwui Varivarāna mikahaiya ngashan tarākha phāri mikahai vang ningkashila sāda, chiwui vangna ithum, ithumli rāchitheimida khaleiya thupbingwui vangla seihā sāmida, Varivarāli ningkashi mirumsa. Ina hithāda pongaiya, azingli pamsālala, ex-pastor zangda leiakha, ordained minister zangda leiakha, katonga ningkālaga, aruirui pastor sāda khalei ithum katonga ningkālaga, khon shokta seihā sāra, yaruina khangathum wuklungli sharuk khuimilu, laga ina mensangki. Azingli pamsālala, Vareshi minister bing, full time minister bing shuk ningkāmilu, laga ishi katongala pastor bingla ningkālaga, ajawui matuimibing, matailāk eina ishi Tangkhulwui minister sāda kha Vareshi minister bing ningkāmisersa, laga ithum khon shokta seihā sāsa. Ithumna seihā sāda leilakha wuklungli ngarummilu. Kasā Akhava Varivarā, ningshilāka. Hikathā khamathā zimiksho atam khuiungmida, Varivarā nawui themsak hi ithum mirinli thāda midalei da phaningkhui khangasak atamwui vang ningshi Varivarā. Miyur hi nana kapangkhui, nana phungphāmida ngalei hili ramsom ngasaklaga, atam atamli kathānna mi, atam atamli ithumli phāwuimi khavai, ithumli mangāli thānmi khavai, mashun makhui yangmi khavai da phārimi kahaiya mibing chiwui vang ningshidalei. Chili matailāk eina arui ngashun pung atam hitharan, nawui rao ithum saikorana Varivara matailāk eina, nawui rao Hushim Vashumwui shimkhur, ana nawui pamkhongli pamlaga ngalei hiwui khamunga sāda, Varivara ruichumnaoli yangsangda lei. Ojā Prisho awui shimkhur naongarā zangda, Varivara nana atam atamli na hi otram ngathālu da mikahai athishurda sheba sāda khaleina. Tharkha mateng Ishāvā, nali yangkālaga, Varivara Danielna kharinga nali yangkālaga wungpam khuishok kazang china ne da masot khami thāda, Varivara nali yangkakā thāda pamda khalei pamkhong hi, Varivara na chipam khamine kachi mamalailāka ranu Varivara. Mida khaleiya pangshap hi Varivara na kachishinne. Kala sheba sāda khalei Varivarawui ruichumnaone da phaninglaga, khamashung eina ot sāshap khavai, thaida rāchangda khalei, masaida khalei saikorali vāshungshap khavai pangshap milu. Ojā Joshua Kongharli, Zingshowui Longphangli leida khalei ruichumnaobingli mashun bichar sāda, Longphang hili leida khalei saikorawui mirin, ngashan, tui, kala Varivara nana mikahaiya, ithumwui ngalei mayonmi kashappa mashunmilu. Nawui sokhami tāshungmilu. Varivara nawui rao shanao Churinglawui vangla seihā sāda, apam hili mungzang rāsālala, ithum ahupna phaning wuklungli ningkashi mida lei. Ithumwui seihā hi awui apamli vāshungranu, Ishāvā nana ngachonmilu. Ishāvā, awo iwui eina nana hithāda ringlu da phari mikahaiya, Varivara ithumwui ngashan saikorana ithumli Varivarawui themsak phaningkhui ngasakta, Varivarawui leikashi phaningkhui ngasakwui vang ningshiya Ishāvā. Tharkha mateng Ishāvā, yur hi nana phungphā khamine, aja rāshungda nana nganao khamine Varivara, aja rāshungda nana sari shaksāmi kahaine chiwui vang Proho ningshiya. Thuirāda khalei naongarābingnala hiwui ngashan shurkhuilaga, i khipākhala da theilaga, i khipāwui vang ringda khaleikhala da phaninglaga Varivara nali yangkāda ringkatheiya miyur ngasāngasakmilu Varivara. Ahupna khangathum wuklungli sharuk khuilaga, nawui rao ithum saikorana Varivara nawui mangāli Ishāvā da ngalei hiwui khamunga matailāk eina nawui raobing chiwui vang seihā kasā hi aja zimiksho, athum hili pamsālala hili mapamlala, ithumwui seihā athumwui pamli athumwui shimkhurli vāshungda, ina pamda khalei pamkhong hi Varivarawuine. Ili chishin kahaiya Varivarawui vang einane. Ili mikahai ruichumnao hi Varivara kachi kachar, kaping kapang khangazan makhaila, otram ngatharani iwuine da ngathalaga, Khristawui mingli sheba sāranu. Chapda khalei chila, Varivara athumli yangkālaga chara mit kakhui samphang, kathāya pā chila Varivara athumwui khon shālaga, athumwui pāngvā kashung eina katho samphangda, ngalei hi Varivara nawui mangāli Khristawui ngalei sāda sākārumke da, ithum ahupna nawui vang, nawui ngaleiwui vang kharing sāke da seihā kasāne. Varivara ningshi, rāzangda khalei ithum saikorala, mik eina kathei, khanā eina kashā mang maningla, ngalei iram phalang zanglaga kathāna katonga hamsanglaga, ithumwui ngalei, ithumwui miringda khalei mirin Khristawuine da kachikat zimiksho ngasāke. Saikora ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāne. Avā, nawui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Ningshilāk haira ojāli. Ithum program makupchaoranglaga, ashama ngazin Gospel Service Program kala kachishat atam khuihaoke. Ithum ngazin Gospel Service leira, atamna pung 6, 6 to 8:30 PM. Khokharum khangahot masot khon leidalei, choir hi NTNBA choir na pamira, masot khami seihā, Reverend A.S. Ramthar, Pastor, Lamlai Baptist Church, pangsin khami Quaternal Congress Committee, salam tuili Reverend H.A. Tamreingam, Executive Secretary, NTNBA, Vare tuipā meli Lashiyo Yaophei Shimrei, Women Secretary, ETNBA, Paokaphā Reverend Doctor Yangkahao Vashum, Professor, Eastern Theological College, Jorhat, tuipongna Christ Our Pattern in Social and Political Life. Winners of article writing competition wui article kapā leira. Chithili sāman khayaoli Reverend K.W. Star, Council Vice President TNBC, ningkashi seihā Khuira Stone Phinao, Pastor, Chatri Khullen Baptist Church. Hithāda leidalei, chieina yarui saikorana atam chālāk eina program mapung phāmei khavai mashoimilākla rāzangmilu kaji seihā ina ngasoda kaponei. Ara kachishatli, khareli, Siliguri Theological College wui eina report kharā athishurda ashiuli green tea mangkaphā leidalei da hāngrādalei, fundraise wui vangda, chieina camp camp li yorrara sāra, nathum saikorana Siliguri Theological College li kakatom leikashi sāda khalomilu kaji hi hāngkhangainei. Kala lost and found li khareli spec, kachikathāna spec tātungkahai shimānkahai leiakha information center li claim sāmipaira, kala pheisā shimānkahai leiakha nawui shimānkahai amount chi hānglaga information center li claim rāsāmilu. Kakathumali TNBC special edition khokharum laa, T-shirt, cap, Sunday school notes hikathāthā hi Quaternal Information Center li samphangdalei, chieina TNBC li kakatom sāda nathumna information center li kha yaorāmilu kaji hi hāngkhangainei, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Ithumwui program hi sanghai kasā atamwui eina kateokha problem, technical problem leihaoda, ithumwui program hi huihaira kathālala, yaruibing nathumna khangateilāk eina khanglaga aja ngashunwui program hi pamkhami vang nathumli tarākha ningshiya, kala program hili part khuimikahai, seihā sāmikahai, tuimi tuimikahai, kala ithumli perform sāmikahai nathum katongalila ningshihaira kaji hi hāngngaiya. Ithum khokkha sāda katonga ringkaphā phongshok sāda pāng pānglāk eina shikaphesa. Check. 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 Program hi kupsang khavai sāhaosa. Ithumna kupkasangwui ningshilāli KKL number 484, ithumwui quaternion wui hymn li 56 hi sāngarumlaga, ningkashi kupkasangwui seihā hi Reverend David Tola, Pastor, Sorapung Baptist Church, ana sāmida ithumwui program hi kupsang khavai sāsa. Yaruina khayākshi eina ngasoda nganingkāda KKL number 484 hi sāngarumsa. seihā sāsa. Mikumo ithumli leikashiya kharing kathara kazing ngalei Kasā Akhava Varivara. Proho arui ngashunwui program saikora hiwui vang nali ningshida masotmida leiya. Ngashunwui program saikora nana ngayurmida, nana ngachonmida, nana ngasomida, ringphālāk eina, chingri eina nawui sokhami chiwui alungli kupsanghaira. Varivara nali ningshiya, ithum saikorawui tungli Proho nana somilu. Ara apam hiwui eina ithum kachichā ngayin khavai chili unghaoka. Naomayara Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami, arui kala khanao eina tangda ngayurmilu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen.